Herkese merhabalar. Buongiorno. Welcome to our travel experience TV and welcome to Milano. Evet dostlar, Milano'dayız. Buongiorno diyoruz. Güne başlıyoruz. Şu anda hangi bölgedeyiz? Tortona. Via Tortona. Via Tortona. Şimdi buradan nereye gidiyoruz? Merkeze doğru gidiyoruz. Çok güzel, çok klas bir otelimiz var. Onu ayrı göstereceğiz. Dün geldik. Bugün bizim ilk gün sayılır. Gezme, tozma, keşfetme anlamında başlıyoruz. Hazır mıyız? Tabii. Kanala abone olmayı unutmuyoruz. Lütfen videoyu beğenin. Haydi. Şimdi Milano İtalya'da farklı bir yer. Kuzeyde olduğu için kafalar da farklı, mimari de farklı. Burada tabii Roma'dan, Napoli'den ya da ne bileyim Floransa'dan alışık olduğunuz mimarinin bir kısmını görebiliyorsunuz. Diğer kısmı, burası fabrikalar bölgesi. İş güç para burada, bu bölgede. İşte normal yapılaşmayla modern mimari falan karışık. Bir bakıyorsunuz plaza var, cam plaza. Bir bakıyorsunuz yine klasik İtalyan mimarisi. Ondan dolayı çok eleştiriliyor değil mi Sibeta? Evet. İtalyanlar da burayı gerçek İtalya değil falan diyor bazıları. Farklı bir kafa çünkü burası ülkeye para kazandıran topraklar. Burada para var. Moda var. Modanın kalbi Tabii. burada atıyor. Ondan dolayı insanların bir kısmı yani bunu eleştiriyorlar. Burası birazcık daha banliyölarıyla, mimarisiyle ve İtalya'ya göre, geneline göre diyelim, birazcık daha modern binaların olduğu, farklı kafaların yaşandığı yer. Ama biz seviyoruz, hastasıyız. Şimdi biz bölgeye nasıl geldik? Havalimanında indik, trene bindik, değil mi? Trenler, bir merkeze giden trenler var. Bir de bizim geldiğimiz bölgeye Cadorna tren istasyonu. Yes, but mostly a lot of people they prefer to live next to main railway station. That's why you can get to another train. Biz böyle bu bölgelerde çok turistik yerlerde değil, birazcık daha lokale yakın yerlerde yaşamayı, konaklamayı Orada sevdiğimiz full için. local. Aynen. Gördük. Bizim bölge full lokal. Ondan dolayı 3 kilometre falan merkeze uzağız. Ama bizim için 3 kilometre çok güzel bir yürüyüş mesafesi. Ondan dolayı dert değil. Ama siz tabii çok yürümeyi sevmiyorsanız daha merkezi yerleri tercih edebilirsiniz. Biz Cadorna'ya geldik. Cadorna'dan yürüyerek bir 10 dakikada otelimize yerleşmiş olduk. Şimdi 3 kilometre mesafe buranın asıl Old City, yani şehrin Historical center. aynen You can tell. yani tarihi olan merkezine doğru gidiyoruz. But at the same time, think about that, about restaurants, because yesterday we found so local trattoria, pizzeria, pizza starting from €5 and really so big pizza. In center prices of course can Tabii şimdi be orada more expensive because more touristic babalar places. orada daha çok fiyat çekecekler. Bizim bulunduğumuz bölgede 5 euroya pizza vardı, öyle söyleyeyim. Kocaman böyle büyük bir dilim pizza da değil. Şimdi orayı göstereceğiz. Bakalım orada 5 euroya artık dilim yeriz diye tahmin ediyorum. Gidelim. Burada bisiklet, motosiklet önemli bir konu. Hatta scooterlar da buna eklendi. Eğer siz yürümek istemiyorsanız gelip buradan saatlik bisikletle kiralayabiliyorsunuz. Aklınızda olsun. Burada güzel bir mekan bulduk. Yani geçerken bir nehir akıyor. Gondol var, su sporları var anladığım kadarıyla. Onları temsilen bazı kulüpler falan. İnsanlar burada şimdi takılıyor. Bakın şurada muhtemelen kano takımları falan var. Yarış marış bir şeyler yapıyorlar. Kimisi spor yapıyor, kimisi etrafında oturmuş takılıyor. Güzel bir ortam. Müthiş.
Nehrin kenarında da böyle bir şeyler içebileceğiniz mekanlar var. Tabii sadece kahve olarak düşünmeyin. Şampanya, beyaz şarap ve aperol burada çay gibi tüketiliyor. Böyle iki takım şu an yarış yapıyorlar bakın. Yani bizim kano desek kano değil. Bunlar aslında gondol. Babaların da zaten atasporu. Venedik'ten biliyorsunuz. Bayağı böyle yarışıyorlar. Şimdi birazdan başlayacak. Bakalım kim geçecek. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, Babalar yarışmaya devam ediyorlar. Vallahi ortam da güzel. Hava da sıcak bugün. İnsanlar böyle merakla izliyor. Kimisi takılıyor kendi kendine. Şimdi sporu izledik. Müsabakalar çok hızlı ve hırslı bir şekilde devam ediyor. Biz yine Old Town'a doğru, tarihi merkeze doğru ilerliyoruz. Hava da şansımıza gerçekten müthiş. Burası bayağı bir kuzey aslında yani. Hemen Evet. üstümüz İsviçre. İtalya'nın en kuzeyi. Büyük şehir olarak Bugün baktığımızda. çok güzel. Sonra bakacağız. Bugün güzel, yarın bilmiyoruz. Sonra bakacağız. Ama tabii yine bu mevsimlerde buraya gelmek bence büyük bir avantaj. Kışın birazcık soğuk olur burası. Ya kışın soğuk ama yaz çok sıcak. Evet. Ama yaz indirim var. Çok büyük indirim var. Şimdi konumuz bu değil. Neden? Gidiyoruz haydi. Bu nehrin kenarında içki içmek yasak ama böyle kafeler var burada. Kokteyller, aperoller, işte şampanyalar. Böyle gezi ve tekne turları da var anladığım kadarıyla. Bakın bunlar herhalde turist. Moda her yerde. Evet, evet. Moda her yerde bak. Her yerde böyle bir şeyler sergileniyor. Şampanyalar, aperoller. Sveta sever. Tabii. Burada yolumuzun üstünde bir kiliseye rastladık. Aynı zamanda burada bir pazar alanı oluşturulmuş. Kermes gibi. Burası o Old Town dediğimiz bölgeye bizim taraftan giriş kapısı gibi. Biraz önce gösterdiğim kapı birazcık sanki onu simgeliyor. Zaten yapılar falan da artık o klasik İtalyan mimarisine dönmeye başladı. Bakın O bak güzel. sokaklar, binalar falan artık o İtalya kokmaya başladı. Tabii burada dikkat çeken bir konu var. O konu da şu mağazaların alanına girdiğimiz için Sveta yok. Şu an böyle sürekli etrafa bakıyor hangi mağazaya baksam falan diye. Burada dikkat çeken bir konu. Ya arkadaş, normal, casual bir kıyafetle kendinizi burada dilenci gibi hissedersiniz. İnsanlar şu yollarda bile topuklu ayakkabılarla yürüyor. Gayet şık, modern, ikonik olanlar var. Acayip yani, değil mi? Don't come in sport clothes. Yani spor kıyafetle bence gelmeyin. Ben keşke dedim böyle birazcık daha ne bileyim farklı şeylerle mi gelseydim falan diye düşünmedim değil. Çünkü insanlar gerçekten çok şık. Çünkü burası Milano, dünyada modanın başkenti. Burada tabii böyle güzel kafeler, restoranlar falan sağlı sollu var. Ama mağaza yani tekstil tarafında giyim kuşam bu sırada komple mağaza var. Evet artık yaklaştıkça binalar daha da tarihi, eski olmaya başlıyor. Zaten artık şuralara geldiğinizde Old City'nin içerilerine doğru girdiğinizi fark ediyorsunuz. Eski bir kiliseymiş. Zaten bakın kapısından anlarsınız. Aziz Lorenzo Roma döneminden kalmış sütunlar.
Çok eski. Burası da zaten tadilatta, renovasyon yapılıyor. Aziz Lorenzo Kilisesi'nin burası sütunları Roma döneminde yapılmış. Müslüman ülkelerden gelenler için bayağı revaçta Türk iş kebap. Her yerde Türk iş kebap görüyorum ama yani buranın lokal yemeklerine göre oldukça pahalı. Onu söyleyeyim, 20 euro, 25 euro porsiyonu. Yine bir Türkiye yakışacak hareketi yapayım. Vallahi burası da İstiklal Caddesi'ne benziyor. Bak ortasından tramvay geçiyormuş. Şimdi tadilat yapıyorlar. Kapatmışlar ama yorumlara yazın. İstiklal Caddesi'ne benzemiyor mu Sviyata burası? Değil mi? Birazcık. More or less. Esas meydana geldik arkadaşlar. Baba arkada bakın. Herkesin önünde fotoğraf verdiği. Neydi burası? Bir daha sen söyle. Duomo. Katedrali. Evet, Doma efsanesi. Burası da Barcelona'daki katedral gibi. Gerçi orası hala bitmedi ama çok uzun yıllar almış inşası. Ama şu an gördüğünüz gibi taş gibi ayakta. Burada bir konser etkinliği olduğu için meydanı birazcık daraltmışlar. Ama tabii burası müthiş bir turist akınına uğruyor. Her zaman kalabalık, insanlar içeriye girmek için böyle sıra bekliyor. Bakacağız. Evet, Dom Meydanı'ndan, şurası gördüğünüz gibi o katedrali. Hemen yan tarafında Emanuel Galerisi var. Burada da işte mağazalar vesaireler, bak yukarıda restoranlar, yemek yiyecek, aperol içecek mekanlar var, teraslar var. Teraslardan da insanlar işte burayı izliyor, keyif yapıyor. Ortam, meydan bu gördüğünüz gibi. Şimdi biz buradan Emanuel Galerisi'ne doğru ilerliyoruz. Çok kalabalık Sviyata, hava da güzel. Tabii. Şu meydanda konser yaptıkları için bayağı kapanmış. Sıkıntı. O yüzden birazcık insan yoğunluğu And fazla. also weekend. Aynen. Evet Sveta, burası neresi? Anlat bakalım. Burada Vittorio Emanuele Gallery. Galleria. Ne var burada? Mağazalar var. Mağazalar, kafeler, mafeler. And also bir şey var. You can make your wish. Turn several times. There is one special place. Let's check it. Hadi bakalım bakalım. Then your wish will come true. Evet, gerçekten ortam çok kalabalık. Ne var içeride? Lüks mağazalar var. Louis Vuitton, Prada, Moncler, Armani, Dior. Buranın şöyle bir sembolik durumu var. Burada şu an hatırlamıyorum. Böyle etrafında tur atıyorlar. İşte o attığın tur senin dileklerinin kabul olmasını sağlıyormuş falan diye böyle bir batıl var. Orası burası. Ama ortam çok güzel. Böyle çok güzel. Biraz önce bahsettiğim yer burasıymış, pardon. Etrafında kaç tur atınca? 3. 3 tur. 3 tur atıyorsun, dilekler yerine geliyor bakın. Abla 3 tura attı, dilekler şimdi kabul olacak. Abla birazcık işini sağlama almak için 3'ten fazla tur attı. Bak burada bir kafe restoran var. Fiyatlar tabii ki Comolocco. Özellikle buradaki fiyatlar. Bak bakalım Sveta. Çok mu pahalı gerçekten? Yok. Pizza okay from 11. Şarap ne kadar mesela? Şarabı yazmamışlar. Yok, burada yok. Böyle günlük menüleri de var bak bu arada. 32 euro. Yani olmayacak iş değil. Evet, bu galerinin arkasından çıktık. Burada ulusal bankalarının olduğu Leonardo da Vinci Müzesi var, bunun içindeymiş. Böyle bir meydana çıktık.
Orada bir opera var. Opera binası var. Palazzo Marino. Evet, Milano'nun arka sokaklarındayız. Doma'nın, galerinin oradan çıktık. Baka baka gidiyoruz. Çok meşhur bir tiyatro vardı. Tiyatroyu da gösterdik. Şimdi nereye gidiyoruz Sveta? Brera District. Brera, I'm in Italia. Buongiorno, si si si. Bakacağız. Vallahi Nusret açıldı mı, açılacak mı? Hatırlamıyorum. Burada böyle bir tabelasını gördüm ama enteresan. Sokağa bakın ya. Çok iyi değil mi? Orta çağdan kalma. Rehberimiz Sveta. Nereye doğru gidiyoruz? Bulduk mu? Bulgari Otel var orada. Burası bayağı lüks kokuyor. Fark ettim, Nusret var. Tabii. Luxury Collection var otel olarak. Bak 1839. Oh my god. Güzel. İşte bak burası şimdi tam İtalya oldu. Burada gezilecek yerler listesinde gördüğünüz Brera alanındayız. Burası böyle bir çember gibi düşünün. İçinde yine tarihi, etrafında zaten gezecek, görecek, oturup yemek yiyecek bir sürü yer var. Burasının mimarisi çok iyi. Burası gerçekten İtalya'yı anımsatıyor. Çünkü Milano'nun bazı bölümleri modern, bazı bölümleri de böyle bildiğimiz Roma mimarisi. Evet, Brera, büyük Brera. Bu Roma mimarisinin gerçekten hastasıyım çünkü binaların böyle çok büyük avluları var içeriye doğru girdiğinizde. Ve mutlaka bir takım semboller var ortasında. Burası da müthiş bir yer. Milano'da o kadar çok böyle ne derler workshop yapılan, modayla, tasarımla, sanatla alakalı o kadar çok yer var ki biennaller, böyle eventler falan filan. Her yerde böyle bir etkinlik, her buna benzer yapının içerisinde bir galeri var. Ama bunları böyle tek tek gezmek için gerçekten çok büyük vakit lazım. Şimdi biz bölgeyi geziyoruz. Brera bölgenin en sanatsal alanı. Yani burada galeriler, özel sanat müzeleri vesaire falan gibi çok meşhur yerler var. Sanat ve sanatçının Allah yanında olsun Sveta, ne diyeyim. They were so cute. Gerçekten çok iyi değil mi ya? Aa yok, bu başka şey olsun. Şu sokakların birbirini kesen caddelerin güzelliğine bak. Bak şuraya bak, sanat burada. Evet. Bak. Şu mimariye, şu tasarıma bak. Yani özellikle bu tür merkezi yerlerde oturacak yer bulmak çok zor. Fiyatlar ne kadar yüksek de olsa. Bu bölge sadece turistler için değil, İtalyanların da aynı zamanda takıldığı bir bölge. Çünkü gerçekten adamlar event lover. Sürekli bir galeriden bir galeriye, bir workshop'tan diğer workshop'a, etkinlikten etkinliğe koşuyorlar. Sürekli konu moda. Moda, tasarım. O yüzden sadece lokal, o yüzden sadece turist gibi düşünmeyin bu alanları. Burada gerçekten İtalyan da çok. They were also so cute. Did you see? Yani yer bulmak gerçekten çok zor. Burası çok hoşumuza gitti.
Yani şu keyfi yapmadan gitmeyiz herhalde dedik. Değil mi? Tabii. Beyaz şarabımız, güzel bir salata söyledik. Gerçekten çok şık mekanlar. Really, they are full. That's why to find any place it's Zor. not easy. Gerçekten boş yer bulmak zor. Afiyet olsun. Salata geldi. Salata da gerçekten yetim doyuran yani. Bu bir kişi bunu yerse Yes. daha bir gün yemek yemez. Porsiyonlar büyük bu arada. Büyük. Evet, büyük. Pizzalar büyük. Pizza salatalar büyük, salatalar büyük. Şimdi sen oradan onu artık bir sos, mos ya bir şeyler ayarlarsın Sveta. Keyif yapmaya geldik. İtalya'nın herhangi bir şehrine gittiğinizde kesinlikle dondurma yemeden dönmeyin. Dondurmacılar çok meşhur zaten, hep böyle sıra falan bekliyorsun. Ama gerçekten buna değiyor. Çok güzel. Sveta. Şarabımızı içtik. Dondurmamızı yedik. Espresso'nu içtim. Şu an çok keyifliyiz. Tekrar gezilecek yerlere, gidilecek yerlere baktık, kontrol ettik ve devam ediyoruz. But I like this district so much. Çok iyi. Gerçekten çok iyi. İnsanlar sıra bekliyor. Muhtemelen meşhur bir yer. İnsanlar önünde sıra olmuş, kuyruk olmuş. Tamam, her yerde meşhur. Her yerde hemen hemen çok iyi bilinen restoranlar var ama bunlar Instagram ve TikTok eseri. Instagram ve TikTok'ta eğer böyle bir efekt yaratırsanız arkanız, sırtınız yere gelmez. Sveta bizi götürüyor şimdi. Brera'dan çıktık. Nereye gidiyoruz? Anlat bakalım. To castle. Castle. Like going to castle, yes. Kaleye gidiyoruz. Bak burada Aperol Spritz 5 euro. Burası da Milano'da gezilecek yerler listesinde olan, mutlaka görmeniz gereken bir yer. Şimdi geldik, biz size gösteriyoruz. Eğer siz gelirseniz çok daha rahat bulup anlayacaksınız. Evet, burası 1. yüzyıldan kalma bir yer. 1. yüzyılda burası güvenlik kalesi olarak inşa edilmiş. Daha sonra bölgedeki dükler burayı güç gövde gösterisi için saraya çevirmişler. Rönesans'ın altın çocukları Leonardo da Vinci ile Michelangelo'nun da burada izleri var. There is Museum of Art. Aynen. Orada müze var. O yüzden bu bölge bir anlamda düklerin bölgede şov yaptığı alan. Bayağı büyük bir kompleks bu arada. Yani sadece öyle bir kale male gibi değil. Çünkü burası zamanla saraya döndüğü için bayağı büyük alanlar var. Ve çok insan var Sveta. Ne diyorsun? Ne olacak bu İtalya'nın hali? Hep turist, hep turist. Orada Ark var. Art olmayan bir yer yok. Nerede? Ark. Ha, Ark var. Do you remember looking at in Rome? Bu arada kalenin bir kapısından çıktığınızda böyle gerçekten devasa bir parka çıkıyor orası. Parkta da ne var? Parkta insanlar bu şekilde şu an relax bir modda takılıyor. İşte etrafında içinde bar olan yerler var. Orada içiyor, muhabbet ediyor, yürüyüş yapıyor. Muhabbet bu. Hani gerçekten devasa bir park. Yani bir yerden bir yere gitmek eyvallah ama ciddi bir mesafe. Ama bak. Bak, this is Castel. Oo, çok Bak. büyük. We are going to this ark, but this park, bak.
Çok büyük gerçekten. Biz buradayız. Parkın toplam alanı bu kadar. Güzel. İnsanlar güneşleniyor. Güneşi bulmuş. Kış bitmiş. Yaz geliyor. Bak böyle kendilerini atmışlar parka, güneşleniyorlar. Evet, şurada bir gölet gibi bir şey var galiba. Parkın içinde de bu arada sürekli bir müzik sesi, bir etkinlik, orada bir aktivite var galiba. Bir animasyon gibi bir şey yapıyorlar. Kalenin içinde bir turladık. Sonra parka gittik. Tabii çok büyük bir alan açıkçası. Ama gelinmesi gerekiyor. Şöyle bir turladık parkın içinden. Tekrar Center'a doğru gidiyoruz. Sonra bakacağız. Kaleden, şu kapıdan çıktıktan sonra bir meydana açılıyor. Evet. Burası bir fıskiye ve burada bir yine meydan var, anıt var. Şu an buralar karışık. Bir takım protestolar var. Again about this Aynen. countries. Bir takım protestolar var. Burada polis bekliyor falan filan. Biz ufaktan uzayalım. Taksim Meydanı gibi bir yere çıktık bak. Gerçekten Taksim dediğim gibi var. Bakın tarihi, nostaljik bir tramvay. Aynen bizde de böyleydi. Böyle meydana doğru geliyordu. Tekrar oradan hareket ediyordu. Bak bu da böyle. Buradan tekrar yolcuyu boşalttı gidiyor. Milano'dayız efendim. Milano'nun göbeğinde, kalbindeyiz. Bakın. Görüntü efsane. Yine o meydandan düz yürüdüğünüzde burayı dik kesen yine müthiş bir cadde ya. Bak burası Evet, bak güzel. İstiklal'e benzettim burayı da Sveta. Evet, Bizim bu her yeri- daha istiklal. Burası daha İstiklal, doğru. Bizim her yeri bu İstiklal Caddesi'ne benzetmemiz ne olacak? Bak burada da her yer mağaza. Sephora var. Ha? Sephora var. Seversin. Taksim burasıymış Sveta. Güzel, Kalabalık güzel. gerçekten. Sanat sepet diyorum. Bak diyorum tiyatro var, opera var. Svetlana yok, Gucci var, Massimo Dutti var. Ondan sonra Prada var. Evet. Yapacak bir şey yok. Milano'dayız. Modanın kalbi. Modanın dünyadaki başkenti. Dondurmacılardaki durum bu. Yani bunlar tabii burada kendince meşhur. Sürekli böyle insanlar önünde sıra bekliyor. Dondurma önemli. İtalya dediğinde dondurma şart. Gelato, mamma mia. Evet, bugün Milano'nun jenerik gezilebilecek en önemli yerlerini gezdik. Otele geldik. Otel gerçekten çok güzel. Bu otelden çok memnun kaldık. Şimdi akşam yemeğine gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Bakacağız. Gündüz üzerinden, yanından, kenarından geçtiğimiz bir nehir. İşte onun etrafında çok fazla meşhur kafe ve restoran var. Çok tarz, gerçekten sıra dışı bir konsepti var. Bu zincir Avrupa'da birçok yerde var bu arada. Biz çok memnun kaldık. Güzel, devam edelim haydi. Renkli, güzel, şık bir otel. Sevdik biz. Güzel, güzel. Tam Instagram'lık. Valla sıra dışı. Burada bir video mapping var. Bu bir LED değil. Klasik bir yansıtma da değil. Bu video mapping yöntemi. Adamlar bunu düşünmüşler.
semtimiz yani otelin bulunduğu bölge. Şu caddenin, şu sokağın adı Tortona. Burası gerçekten bence çok keyifli. Neden? Genellikle çok turistik olan, çok merkezi olan bölgelerde farklı sıkıntılar var. Çok turist var. Ama burada lokal çok fazla var. Canım. Yani Burada lokal öğrenci için. ve yani bizim bu bulunduğumuz bölge, bakın bunların hepsi eski fabrikalar. Bunlar şu anda galeri olarak kullanılıyor. İşte içeride biyenaller, galeriler, gösteriler. Restoran var Aynen. orada. Şurada mesela şunun içinde restoran var, eventler oluyor. Bu bölge event hastası. Böyle bir bakıyoruz içeride bir mağazada yüzlerce insan. Burada bak. Aperoller içiliyor. Ondan sonra bakın mesela şöyle şu şekilde. Ondan dolayı ilk başta dedim ki acaba bizimkisi birazcık merkeze uzak mı? Yok, biz bugün yürüyerek gittik. Ne kadar sürdü? 40 dakika mı? Maksimum. Yani yarım saat 40 Ja, dakika 40 ama. dakika to domu. Aynen. But to center of center, it's less of course. Ama çünkü zaten yani Domo'ya gidene kadar her yeri görmen gerekiyor zaten. Ondan dolayı bu bölge İtalya'nın kuzeyi, çalışkan insanların olduğu yer. O yüzden böyle fabrikalar, işte bir takım işler, güçler burada dönüyor. Before Duomo, for example, if you walk 20 minutes from here, already there are streets, shopping streets. Of course we bought something, but not for me. For Bahadır. Thank you canım. Teşekkür ediyorum. Yani şimdi biz bu bölgede yine çok meşhur nehir kenarında yeme içme mekanları var. Oraya doğru gidiyoruz. Şansımızı hava hala çok güzel. Yani ince de olsa bir şey aldık ama şu an kısa kolluyla bile Yarın gezilirmiş. bakacağız. Yarın bakacağız. Haydi. Bu mekanda bir şeyler oluyor. Çünkü hep kalabalık yani. Akşam müthiş bir topluluk var burada. İnsanlar buradan içkilerini alıyorlar. Böyle sokaklara taşıyorlar. İçerisi dolu, dışarısı dolu. Yani genç bir kitle var. Sanıyorum popüler Sveta. Tabii. Burası aslında neresi? Hemen açıklayayım. Burası bizim geldiğimiz metro istasyonu. Porto Genova diye Yes. geçiyor. But if this bridge is open, we could go by this bridge Aynen, burası closer. aslında önceden istasyonmuş yani. Buraya tren geliyormuş anladığım kadarıyla. Şu an tren gelmiyor. Gördüğünüz gibi burayı kapatmışlar. Ama Porto Genova. Evet, esas alana gidiyoruz. Navigili denilen nehrin kenarında restoranlar, aksiyonlar var. Geçerken de görmüştük. Genellikle bu bölgede de hep orayı öneriyorlar. Şimdi bakalım oraya doğru ilerliyoruz. Tabii birazcık trafik de var, bir yoğunluk var şu anda. Söylediklerine göre şurası zaten nehir. Bu nehirin etrafında restoranlar var. Şimdi biz de bakıyoruz nerede ne var. Burası gündüz geçtiğimiz nehirin kenarı. Evet, bölgede yer bulduk. Şanslıyız çünkü cumartesi. Böyle makarna aşeriyorduk. Makarnalarımızı söyledik. Bu house wine'ımız. Ekmek de getirdiler. Ekmeklerini çok seviyorum Sveta. Makarna ile ekmek yiyorlar bak. Biz Türkiye'de dalga geçiyoruz. Sonra you will do like that. It's Ha, she brought for you. hadi bakalım. Also, she told she asked about cheese. Grazie. And Parmesan da geldi. if you want, I told yes. Günaydın, günaydın, günaydın. Bu arada burası
sıra dışı tasarımı olan odamız. Bugün birazcık mutsuz uyandık çünkü yağmur var. Bakın bayağı yağmur yağıyor. Neyse bakacağız. Bir şekilde artık gezebildiğimiz kadar. Evet, bugün Sviata'nın doğum günü. Kaç oldun? 30? Nasıl 30? 18. 18 mi? Tabii. Vay be. Büyümüşsün. Kahvaltı bugün 12'ye kadar. Çok şık ya gerçekten. Bayıldım. Yani hem kahvaltı olarak Avrupa'da olmanıza rağmen çeşitlilik açısından hem de tarz açısından böyle çok güzel, hoş. Ne isterseniz var. Sabah Prosecco içiyorsunuz bakın. Şampanya. Sveta, hazır mısın? Tabii. Geldim, bardak arıyorum. Nereden bardak bulacağım diye, bakın böyle. Çok orijinal her şey. Burası daha genç. Nüfusun takılabileceği yüksek masalar. Renkli yani, çok renkli. Burası ekmek köşesi gibi düşünün. Gluten free ekmek de var bu arada. Böyle nutellalar, reçeller, çeşit çeşit ekmekler. Burası karbonhidrat deposu. Bayağı bildiğimiz pasta falan var, kek var, cheesecake var, muffinler var. Tabii ki hastası olduğumuz kruvasanlar, pankekler. Çok şık değil mi? Evet Sveta, yeni yaşının ilk doğum günü. Konuşamadım. Evet Sveta, yeni yaşının ilk kahvaltısı. Evet. 18 yaşına girdi Sveta. Happy New Year. Happy New Year. Kahvaltımızı yaptık. Size birazcık oteli gezdirelim. Otelin sıra dışı bir tarz olduğunu söylemiştik. Burası barı. Burası lobi. Bayağı büyük bir lobisi var bu arada. Gördüğünüz gibi bakın. Oturma düzeni, tasarımı, renkleri müthiş. Bugün nazara geldik Sveta. Olabilir. Hava yağmurluydu. Şimdi yine durdu. Birazcık ıslak bir Milano ama yine de keyifli. Devam ediyoruz gezmeye, göstermeye. Yarın da tam günümüz var. Bugün de günü ortaladık sayılır. Donma Meydanı'nda yine böyle güzel bir yer yakaladık. Burası Domo'nun arkası mıydı, yanı mıydı? Piazza. Piazza Mercante. Pazar Meydanı. Bak yine çok eski bir güzellik. Bu meşhur İstiklal'e benzettiğimiz caddenin hemen arasında, deresinde bir yerdeyiz. Bugün birazcık daha relax moddayız. Koştur koştur yapmayacağız. Keyif yapacağız. Sveta'nın doğum günü. Güne sabah Prosecco ile başladık. Tabii ama it's from hotel. Evet. They provide for breakfast Prosecco. Bakalım başka sürpriz olacak mı? Burada Prosecco çay gibi bir şey. Şpritzle Prosecco bayağı bildiğiniz insanların gün içinde çay gibi tükettiğim marketten çok kolay bir şekilde alıp tükettiği bir şey. Doğum günü kutlu olsun Sveta. Burası bizim otele 15 dakika yürüme mesafesinde. Gerçekten acayip, yani lokalin dibi. Burası çok turistik
çemberin içinde değil bu arada, yani en son halka falan baktığınızda. Ama böyle burada sağlı sollu kafeler, yeme içme mekanları, gerçekten pazar günü olmasına rağmen, ki pazar birçok Avrupa ülkesinde böyle boş olur ama burası canavar. Yani bir Venedik değil tabii ama sonuçta burası da aynı ülkenin farklı şehri. En sonunda oturacak bir yer bulduk. Lazanya yiyeceğiz. Özledik İtalya'da lazanya yemeği. Kırmızı şarap testi geçti. Sveta beğenmezse beğenmiyorum diyor direkt. Okey değilse direkt söylüyor. Afiyet olsun. Happy birthday. Evet, makarnaya doyamadık. Ben gidene kadar makarna yiyeceğim. Karar verdim. Valla yemeğimizi yedik. Şarap çok güzeldi. Sveta çok beğendi. Nasıl? Ortam çok güzel değil mi? Ambiyans çok güzel. Bellissimo. Si. Mamma mia. Ortam çok güzel. Hala kıpır kıpır bakın. Canlı, hala canlı. İnsanlar içiyor, keyif yapıyor. Bugün pazar. Enteresan. Burada pazar günü böyle çok siesta değil. İnsanlar çok aktif. Avrupa'da birçok şehirde hareket yok. Yes, but everything is working here. All shops, some shops with breaks, but mostly they are open. Supermarkets, clothes shops, everything. You are not boring. Valla buraya bayıldık gerçekten. Milano'ya gelirseniz mutlaka burayı bulun. Çok güzel. Burası da Doma'nın arka tarafında bir alan. Burada da sürekli mağazalar, işte tekstil devleri kendilerini sergiliyor. Milano'nun tüm sokaklarını ezberledik Sveta'yla. Doma'nın arkasından devam edince yine burada da mağazalar var. Yine o ünlü mağazalar. Burası da ayrı bir dünyaymış. Buralarda da bir şeyler var, değil mi? Evet. Gezilecek. Buralara da arkasından, Doma'nın arkasından devam. Çok enteresan. Ünlü markaların restoranları var burada. Giriyorsun, karnını doyuruyorsun önce. Sonra gidiyorsun, paraları basıyorsun. No, firstly better to buy a dress. Sonra mı yemek? Tabii. Baksana, bayağı bildiğin Ralph Lauren restoranı var. Arkada şeyim vardı, Dolce Gabbana'nın vardı. Evet, burası çok luxury kokmaya başladı. But I told you çok güzel bir şey. Street, what was street? Sokak. Sokak, I forgot Turkish already. Çok İtalyan oldum. Yine size otel göstereceğim. Armani Otel Milano. Altında da mağazası var. Tabii ki lüksün dorukları. Burası bayağı meşhur. Birkaç yerde var. Hatta Roma'da var. Hepsi Roma'da. 4. 2 tane Milano'da var. Bakın böyle teyze orada kendisi yapıyor. Bayağı da popüler, kalabalık bir mekan. Evet Sveta, gezimizin sonuna geldik. Aperol zamanı. Aperol zamanı. Yarın gidiyoruz. Ya.
Bugün son günümüz. O yüzden Aperol'ümüzü de içmeden gitmeyelim dedik. Genel anlamda Milano çok iyi geçti bence. Tabii. Beklentimizin çok üstünde iyiydi. Zaten videoda anlattık. Gezilebilecek ekspres merkezde özellikle yapılabilecek her şeyi gösterdik. Şimdi veda zamanı. Ne demek istiyorsun Sveta? Bir şeyler söylemek istiyor musun? People should travel all the time. They should travel. They should see different cities. And what's important, why our trips are perfect, because we don't stay just in tourist center. Because I heard Grazie. Because I heard a lot of times what to do in Milano. It's not good. I did not like. But because people just walk around Duomo Cathedral and that's all. Then they go home. But you should go to different streets, to different districts. And especially if you visit local districts, you will have much better impressions and experience. Çok güzel özetledi Sveta. Ama ben artık dayanamadım, daldım. Çok güzel Aperol seni bekliyor. Gerçek bir Aperol. Evet, o zaman İtalya'dayız. afiyet olsun diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Görüşürüz. Ciao.